Fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau kole ke tatala muʻa e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū muʻa homau ngaahi loto maka. Tuku muʻa ke kau mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻai ke mate e ngaahi ʻuli mo e kovi kotoa pē ʻo homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni. ʻA ia ʻoku tau fakalaulauloto ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e hala ia ʻoku ne tofa ke tau fononga ai, ko hono ʻalunga ia ke tau ʻalu ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa kiate kimoutolu ʻi he mahuʻinga ke tau ʻamanaki ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua e ngaahi mana fakaofo. Te tau mamata ki he ngaahi mana fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ʻi hotau ʻao, he ko hotau ʻOtua ia. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi kitautolu, ʻoku tonu ke tau ʻamanaki ʻe ʻi ai e ngaahi mana fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻe hoko ʻi he ʻaho kotoa pē. He ko e hā e fai mana ʻa e ʻOtua? Faʻa ʻi he niʻihi ʻo tala tokua ko e fai ʻo ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai tatau mo e angamaheni. ʻE angamaheni ʻoku tau puke folofoʻiʻakau, ka ʻo kapau he ʻikai ke tau folofoʻiʻakau tokua pea tau moʻui pē, pea ʻoku tokua ko e mana ia ʻa e ʻOtua. Kae ʻoku lava pē ke ngāue ʻa e fai mana ʻo e ʻOtua he foʻiʻakau. Ko e ʻuhinga ʻe lava pē ke ʻikai ngāue foʻiʻakau, kae lava ʻe he ʻOtua ke ne ʻai ke ngāue ʻa e foʻiʻakau, koeʻuhi ke fai meʻa hotau fai fakamoʻui. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu he polokalama ko eni, ko e ʻOtua ʻoku ne fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi ho ʻao ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ʻoku taau mo kitautolu ke tau fakafetaʻi, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi heʻetau moʻui, ko e mana fakaofo pē ia ʻa hotau ʻOtua. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku kau mai, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e kakai ʻoku nau fakakaukau tokua kinautolu, tau lele pē kitautolu ia, tau puleʻi pē kitautolu e ngaahi meʻa tokua. Ko e taimi pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ngaahi meʻa, ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava puleʻi, pea tau kole ki he ʻOtua ke ne fai mai e mana. ʻOku ʻikai ke pehē e fakakaukau ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau ʻa e Tohi Tapu ʻoku pehē, ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu he meʻa kotoa pē, pea ngata hotau ivi ʻo kitautolu, ka ʻoku hoko atu pē ʻOtua ia. ʻA ia, ko e fakakaukau faka-Tohi Tapu ia, ko e fakakaukau fakaetangata ia, ʻa ia ʻoku faʻa pehē, tokua ʻoku toki ngata e ivi e tangata pea hoko atu ai e ʻOtua. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ʻa e tauhi ʻaitoli. Ko e lau ia ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻaitoli ʻaki hono ivi mo hono poto, mo ʻene mafai, mo ʻene taukei. Tokua ʻoku lele pē ʻe ia ia hono poto mo hono ivi ʻiate ia pē ʻo toki ngata ko ē ʻikai te ne lava fai ha meʻa, pea tokua toki kau mai e ʻOtua. Ko e fakakaukau ia ʻa e taʻelotu mo e fakaʻotuamate. Ko e fakakaukau ko e fakaʻotua moʻui, mo e tokotaha ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hotau ʻOtua ʻoku ne kau he meʻa kotoa pē. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he ʻaho. He ngaahi fakakaukau ʻoku ne ʻatu, he ngaahi meʻa ʻoku ke sio ki ai, ngaahi feituʻu ʻoku ne ʻave koe ki ai, ko e mana fakaofo ʻa hotau ʻOtua ʻoku ne fai maʻa kitautolu, pea ʻoku taau mo kitautolu ia ke tau faʻa fakafetaʻi. He ko eni, talamai ʻe Hepelū vahe 1 veesi 3 kiate kitautolu, ʻoku puleʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻaki ʻa e folofola ʻa ʻene māfimafi. Ko Hepelū vahe 1 veesi 3. Ko e tokotaha, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni kia Sīsū, ʻa ia ko e ulo atu ʻo hono lāngilangi. ʻA ia ʻoku hangē ʻene fakatātā ko e ʻOtua fuʻu laʻā, pea ko hono huelo, ʻa ia ʻoku ulo mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻīmisi ʻo ʻene ʻAfio moʻoni. Mo ne pou pē ʻa e ʻunivēsi ʻaki ʻa e folofola ʻa ʻene māfimafi. Sio ki ai, ko e ʻuhinga meʻa ʻoku tuʻu ai e ʻunivēsi, tuʻuloa ai, ʻoku lava ai ke ʻalu e ʻaho, hopo e laʻā, pea toe tō, pea toe foki, ʻo toe hopo mei he feituʻu ʻoku ʻi ai, ʻoku angi e matangi, ʻoku ʻi ai pē ngataʻanga, pukepuke pē ngataʻanga e tahi ʻe he ʻoneʻone, ʻoku ʻikai lava ke hake mai e tahi he ʻaho kotoa pē ki ʻuta. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku pou ʻaki ʻa e ʻunivēsi ʻa e folofola ʻa ʻene māfimafi. ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku maau he ʻunivēsi ko eni, koeʻuhi he ʻoku pukepuke ʻaki ia ʻa e folofola ʻa ʻene māfimafi. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻekau ai ʻa e folofola ʻo ʻene māfimafi. Pea ʻoku taau mo kitautolu he ʻaho kotoa pē ke tau ʻamanaki. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko e pehē ʻoku hoko noa pē. ʻOku hoko e meʻa kotoa pē ʻi ho ʻaho, mo e ʻaho ko ē ʻoʻoku, ho ngāueʻanga, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi ʻuta, pe ko falehanga. ʻOku hoko e meʻa kotoa pē he ʻoku pou ʻaki e ʻunivēsi ʻa e folofola ʻene māfimafi. ʻA ia ko e meʻa ʻeni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke pehē ke tau ngāue pē kitautolu ʻiate kitautolu toki ngata hotau ivi pea hoko atu e ʻOtua. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu pea ngata hotau ivi ʻo kitautolu. Kae hoko atu pē hotau ʻOtua ʻo kitautolu. He ko e natula ia hotau ʻOtua ʻoku ne pou ʻa e ʻunivēsi mo e meʻa kotoa pē ʻaki hono māfimafi. Ka ko eni, ko e ʻuhinga eni ʻoku taau ai ke tau ʻamanaki ʻaho kotoa pē te tau sio he mana fakaofo ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuluaki, he ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fai meʻa lalahi hotau ʻOtua. Ko e ʻOtua fai meʻa lalahi hotau ʻOtua. Fanongo ki he talanoa ʻa Saame 77, veesi 14 mo e 15. Ko koe ʻa e ʻOtua fai meʻa lalahi. Kuo ke fakahā ho ivi ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Kuo ke huhuʻi ho kakai ʻaki ho nima ʻa haʻa Sēkope mo Siosefa. Sila. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko e huhuʻi ko ē ʻo kitautolu, ko hono fakamoʻui kitautolu, ko hono fakahaofi kitautolu mei he nunuʻa kovi ʻetau ngaahi angahala, ko hono huhuʻi kitautolu mei heli. Ko e mana fakaofo lahi taha ia ʻa e ʻOtua kuo hoko kiate kitautolu. Taimi naʻa ku kei ako ʻi Siaʻatoutai, naʻa ku faʻa fifili pe ko fē ʻOtua ē, pe ko fē ʻa e mana ʻoku ne toe fai, hangē ko e ngaahi meʻa naʻa ne fai, kuonga Mōsese, kuonga ʻIlaisiā, kuonga Sīsū Kalaisi. Pea taimi naʻa ku hoko ai ko e Kalisitiane, pea mahino leva kiate au, tā koā ko e mana fakaofo ʻa e ʻOtua. Ko e liukava ʻeku moʻui, mei he fakatau ki mala, mei he fakatau ki heli, ke u fakatau ki he monū, mo fakatau ki hēvani. Pea ko e tokotaha ko ē naʻe liukava he ʻOtua hoʻo moʻui, ko e mana fakaofo taha ē ʻoku hoko ʻi hotau haʻohaʻonga, ko hono fakahaofi kitautolu. ʻIkai ngata ai, Saame 72, veesi 18 ki he 19. Mālō Sihova ʻElohimi, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa e tokotaha ʻoku fai meʻa fakaofo lahi. Ke mālōʻia ʻo taʻengata hono huafa langilangiʻia, pea ke fonu ʻa māmani kātoa ʻi hono kolōlia. ʻĒmeni mo ʻēmeni. ʻA ia mou sio ki ai. Tokotaha fai meʻaʻofa lahi, mālōʻia ʻo taʻengata hono huafa langilangiʻia. Ko e huafa ʻo Sihova, ko e huafa pē ʻe taha ʻoku ne lava ke fai meʻa fakaofo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko haʻatau mafai, pe ko haʻatau māʻoniʻoni, pe ko haʻatau lelei. Ka ʻoku ne fai pē meʻa kotoa pē ke ʻilo ʻe māmani kātoa pea ke ʻilo ʻe koe mo au ʻoku ʻi ai e māfimafi ʻi he huafa ʻo Sihova. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke mālōʻia ai pē hono huafa ʻoʻona. Pe ko e lelei, pe ko e kovi, pe ko e faingataʻa, pe ko e faingofua, pe ko e mamahi, pe ko e fiefia, ʻa e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho kotoa pē, ke mālōʻia ʻo taʻengata hono huafa langilangiʻia, pea tuku ke fonu ʻa māmani kātoa ʻi hono kolōlia. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku fonu pē ʻa māmani he langilangi ʻo e ʻOtua ʻaho kotoa pē, ka ko e tokuhi pē kitautolu heʻetau ʻafungi mo ʻetau pōlepole hotau ivi, ʻoku ʻikai ke tau lava ai ke tau sio ki he kolōlia hotau ʻOtua, ʻa e ngaahi fai meʻaʻofa lalahi ʻoku ne fai ʻi hotau haʻohaʻonga. Naʻa mo ʻeku lava ko eni ʻo lea atu, pea u lava ʻeku ʻatamai ʻo pukepuke ʻa e tafe ʻa ʻeku fakakaukau, ʻikai ko e fuʻu mana fakaofo ia, pea ke lava koe ʻo fanongo mai, ʻikai ko e mana fakaofo ia, ke lava mahino kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, ʻikai ko e mana fakaofo ia, he ʻoku ʻikai pehē maʻu ai pē ʻa e anga ʻo ʻetau moʻui. ʻIkai ngata ai ka ko Siope vahe 5, pea ko e veesi 9 ki he 11 ʻoku pehē ai: ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne fai meʻa lalahi mo taʻemahakulea, ʻa ni meʻa fakaofo mo taʻefaʻalaua. ʻOku ne tuku ʻuha ki he funga fonua, ʻo fekau atu ha vai ki he mata ʻo e ngoueʻanga. Ko ʻene fakamāʻolunga ʻa siʻi māʻulalo, pea nofo ʻa kau tangi ki he malu ʻa moʻunga. Pea ko e ngāue fakaofo ʻa hotau ʻOtua ʻoku ne taʻemahakulea. Fakaofo taʻefaʻalaua ʻene tuku ʻuha ki he funga fonua. Fakakaukau ki he ʻuha lōvai ʻoku tāfea ai hotau ngaahi feituʻu. Anga fēfē hono pukepuke ʻe he ʻOtua e fuʻu tangai vai ko ia ʻi he ʻatā. ʻOku ʻikai ke sio ko e hā e ngaahi maea ʻoku noʻo holo ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke nonoʻo ki ai, ko tautolu ʻoku ʻi ai e tangikē vai, fakangatangata pea tānaki ʻetau vai. Ka ko hotau ʻOtua ʻa tautolu ʻoku ʻikai. ʻOku ne noʻo pē ʻe ia e tangai vai ʻo e ʻuha ʻi he ʻatā loa. Pea ka ne taimi pē ko ē ke ne hanga ʻo mahua hifo ke huaʻi hifo ʻene vai, ne tuku ʻuha ki he funga e fonua. Fakakaukau ki ai ko e fuʻu mana fakaofo moʻoni ia. ʻEne fekau mai vai ki he mata ʻo e ngoueʻanga, pea ʻikai ngata ai, siʻi māʻulalo ē ʻoku ne fakamāʻolungaʻi. Kinautolu ʻoku nau tangi mamahi, ʻoku ne lava ke fakanonga, Fakafiemālie kinautolu ke ʻoua naʻa fai ai pē ʻenau tangi ʻo taʻengata. Mou sio ki he mana fakaofo hotau ʻOtua. Hoko pē putu, fetāngi he ngaahi ʻapi, ʻosi pē kuo ʻosi. Ko hono ʻuhinga kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai nonga kiate kinautolu mo kitautolu kotoa pē. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fai meʻa fakaofo. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku totonu ke ke ʻamanaki ai pea u ʻamanaki he ʻaho kotoa pē te ne fai ngaahi meʻa fakaofo ʻi hotau haʻohaʻonga. Ko hono ua, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua moʻui ia. Sio, kapau moʻui ʻoku totonu ke ʻi ai ʻene ngāue ʻana ke fai mai kiate kitautolu. He ko e ʻOtua mate ʻoku ʻikai lava ke ngāue mai. Sio, ko e fanongo ki he fakamatala eni ʻo e ʻOtua mate. Saame 115 pea ko e veesi 4 ki he 7. Fakamatala ʻe he ʻOtua mate ko eni. Ko honau ngaahi ʻaitoli ko e siliva mo e koula, ko e ngāue ʻa e nima ʻo e tangata. ʻOku ʻi ai honau ngutu ka ʻoku ʻikai te nau lea. ʻOku ʻi ai honau mata ka ʻoku ʻikai te nau sioa. ʻOku ʻi ai honau telinga ka ʻoku ʻikai te nau ongona. ʻOku nau ihu ka ʻikai nanamu ha meʻa. ʻOku nau nima ka ʻikai ala. ʻOku nau vaʻe ka ʻikai laka. Pea ʻoku ʻikai ke kō mai honau monga. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku hanga ʻe Molitoni ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko e kō mai honau monga. Ko e ke fakalea ko e meʻa, ko e kapau leva ʻoku moʻui ha meʻa, ʻoku totonu ke lea mai. Sio, ko hotau ʻOtua totonu ko e ʻOtua ʻoku lea mai. Naʻe lea ʻi muʻa he kau palōfita pea hiki tohi. Pea ʻoku lea mai kiate kitautolu heʻene folofola, ʻoku hō mai hono Laumālie kiate kitautolu ke fai hotau liliu. Fakavaivaiʻi kitautolu he ʻaho kotoa pē ke tau talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua moʻui ia. Naʻa ne ngaohi koe mo au, fakakaukau ki ai. Ko e ʻīmisi kitaua ʻo e ʻOtua ko ia. ʻOku ta moʻui, ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua moʻui. Talamai kiate kitautolu leva ʻe he Saame 94, pea ko e veesi 8 ki he 10 ʻoku pehē: Tokanga ʻa kimoutolu ʻi he kakai ʻoku anga fakamanu, ʻio, ʻa e kau vale te mou poto fakakū. Ko ia naʻa ne hunuki ʻa e telinga ʻo ʻikai te ne ongoʻi koā? Pea ko ia naʻa ne ngaohi ʻa e mata ʻo ʻikai koā te ne sioa? Ko ia ʻoku ne faiako ki he ngaahi puleʻanga ʻo ʻikai koā te ne tautea? ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne ako poto ki he tangata. ʻA ia ko te mou poto fakakū kau vale. Meʻa ni ʻe hanga ʻe he ʻOtua moʻui ʻo ngaohi hotau telinga ke tau fanongo ʻaki, ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke ne ongoʻi ha meʻa. Meʻa ni te ne ngaohi ho mata, ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke ne siofia ʻetau ngaahi mamahi, mo ʻetau ngaahi fakatangaʻi, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai ʻa e ʻaho kotoa, mo ʻetau ngaahi kovi. Ke ke pehē koe te ke fai kovi pē koe, ʻoku ʻikai ke sioa ia ʻe hotau ʻOtua. Kau vale, ʻai ke mou poto, mou ʻilo ko e ʻOtua moʻui ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ne ʻilo e meʻa kotoa pē, ʻoku fanongo ki he meʻa kotoa pē, ʻoku ne ako e ngaahi puleʻanga. Ngaahi meʻa ʻoku ke fanongo ʻoku hoko he ngaahi puleʻanga. Ko ia ʻoku ne ako pea te ne tautea kinautolu heʻenau ngaahi meʻa ʻoku fai ʻoku kovi. He ko ʻEne ʻAfio ʻoku ne ako poto ki he tangata. Sio? Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau poto ai. Ko e poto he taumātaʻu, pe ko e poto he ngoue, ʻoua te ke pōlepole ho ivi, te ke pōlepole ai, ka ke fakamālō ki he ʻOtua he ko ia ʻoku ne akoʻi koe. Ko e talanoa ʻa ʻAisea ʻo pehē, ko ia ʻoku ne hanga ʻo akoʻi e tangata palau, ke palau pē pea tuku, ka ne hanga ʻo tātā ʻene tengaʻi ʻakau, pea ne hanga ʻo tuku ia, ka ne tō e tengaʻi ʻakau. Sio, ʻa ia ʻoku ne fakangata e ngāue ʻe taha, ka ke hoko ki he ngāue ʻe taha. ʻOku ne hanga ʻo fakahokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue ko ē ke ke fai, he ʻoku pehē ʻa e natula ʻo hotau ʻOtua. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua moʻui ia. ʻIkai ngata ai, ka ko hotau ʻOtua ʻoku pule aoniu ia ki he meʻa kotoa pē. ʻOku ne mafai meʻa kotoa pē ʻoku ne mafai. Ko e fakakaukau eni, fanongo ki he lau ko ē ʻa Teutalōnome vahe 32, veesi 39. Uē, vakai, ko au, ko au pē ia. Pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua mo kita. Ko au ʻoku ou fai e tāmate, pea u fai mo e fakaola. Kuo u tā, pea u faitoʻo ʻa e lavea. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne fakahaofi mei hoku nima. Sio? Talamai he niʻihi ia tokua e fanga tui fakapenitekosi eni, tokua ko e lelei kotoa pē ko Sīsū ia, ko e kovi kotoa pē ko Sētane tokua ia. ʻOku ʻikai ke fai ʻe Sētane ha meʻa ʻe taha ʻiate ia pē. ʻOku puleʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa Sētane. Manatuʻi e talanoa ko Siope, naʻe haʻu ʻa Sētane ki he ʻOtua ʻo kole ki ai ke maʻu ʻene ngofua pea talaange ʻe ia, te ke ala pē ki heʻene koloa, ka te ke ala ki he moʻui ʻa e tangata. Pea ʻalu ʻa Sētane ʻo fai e foʻi meʻa ko ē, pea haʻu, talaange ʻe he ʻOtua, te ke ala pē ki hono sino, he ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. Fakangatangata pē hotau ʻOtua. Manatuʻi e fuʻu fanga puaka ko ē naʻa nau kole ki hotau ʻOtua, kia Sīsū, ke tukuange kinautolu, ʻa e fuʻu fanga tēvolo naʻa nau kole ke nau hū he fanga puaka. ʻOku ʻikai pule tēvolo ia kiate ia haʻane meʻa ʻaʻana pē. ʻoku pau ke ne kole ʻe ia ha ngofua mei hotau ʻOtua. He ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne fai e fakaola, ko ia pē ʻoku ne toe fai e tāmate, ko ia pē ʻoku ne tā ke lavea, ko ia pē ʻoku ne toe faitoʻo e lavea. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne fakahaofi mei hono nima. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻapasia ai ki hotau ʻOtua, ʻo tau afe mei he kovi. Ko e talanoa ʻi he 1 Samiuela vahe 2, pea ko e veesi 6 ki he 9, ko e lotu ko ē, ko e lea ko ē ʻa ʻAna. Ne fiefia ko ē he mahino kiate ia ʻoku tali ʻe he ʻEiki ʻene lotu, pea fakahako ia maʻu ʻa Samiuela mo ʻene fānau ʻe toko nima. Pehē leva ʻe ʻAna, ʻAna fai ʻa Samiuela, ʻoku tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku ne fakaola foki. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, pea ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova, pea ʻoku ne fakamoʻumoʻua. ʻOku ne fakatō ki lalo, pea ko ia foki ʻoku ne fakatauʻolunga. ʻOku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lāuvale, ʻoku ne hiki masiva mei he tuʻunga veve. ʻO ne ʻai ke nau nonofo mo e houʻeiki na, pea ke tofiʻa ʻaki ʻa e taloni langilangiʻia. He ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻo māmani, pea kuo ne hilifaki ʻa e fonua ki ai. Te ne tauhi ʻa e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni, ka ʻe fakasīlongo ʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi. He ʻe ʻikai ikuna ha taha ʻaki hono mālohi. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Masiʻi ke fakailifia hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻoku ou kei moʻui ai, pea ke kei moʻui ai, he ʻoku ne fakaola ʻeta moʻui he pongipongi kotoa pē. ʻOku ʻikai ko hoʻo kai lelei, ʻoku ʻikai ko hoʻo fakamālohisino, ʻoku ʻikai ko ho ivi ʻaʻau, ʻoku ʻikai ke moʻui, ʻoku ʻikai ikuna ha taha ʻaki hono mālohi. Sio, ko e talanoa ia ʻa ʻAna. He ʻoku tāmateʻi ʻe Sihova pea ne fakaola. Tā ko hono kei fakaola ʻo ʻeta moʻui ki he ʻaho ni mo e houa ni. Fakafetaʻi, ko e ʻOtua pē ʻoku ne kei ʻai ke ngāue ho mafu, pea kei lava ho ngaahi neave ʻo tala ki ho ihu, ke mānava ʻaki e ʻea. He ko ʻene pehē pē ʻe Sihova ke ʻohifo kitautolu ki Hētesi, te ne ʻohifo ia ʻe ia. Ko hai te ne toe taʻofi? Ko hai ʻoku ne ʻange ha faleʻi ki ai? Ko ia pē ʻoku ne fakamasiva kitautolu. Naʻa mo ʻetau paʻanga lahi, ʻikai lava ha meʻa ʻoku ne fakamasiva ai kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau taʻefalala kiate ia, mo ʻetau falala ki hono ivi. Ko ia pē ʻoku ne fakamoʻumoʻua siʻi kau masiva, maʻu pē ʻenau kiʻi meʻa siʻi ka ʻoku fakamoʻumoʻua ai kinautolu ʻe hotau ʻOtua. ʻOku ne fakatō ki lalo, pea ne fakatauʻolunga. ʻIo, lau pē tuku hifo koe ki lalo, ne ʻohifo e kau taki ʻo fakatō ki lalo ʻe kinautolu, pea ne ʻohake ʻe ia e kakai pē ko ē ʻoku ne fili. Ke talamai kiate kitautolu ʻe Taniela vahe 4, ko ia pē ʻoku ne ʻohake e kakai ʻo tuku ke nau pule he puleʻanga. Meʻa ʻoku totonu ke tau hūfia. Pea te tau hohaʻa kitautolu, ʻohake taki ko ē fai ʻene meʻa, ʻalu ia ʻo taki ko ē ʻene meʻa. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻohake taki, ʻange ki ai e meʻa ke ne fai. Pea ko hotau ʻOtua pē ʻoku totonu ke tau falala ki ai, ko ia ʻoku ne puleʻi ʻa e loto mo e ʻatamai ʻo e tangata kotoa pē. ʻOku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lāuvale, pea ne hiki masiva mei he tuʻunga veve, ʻo ne ʻai ke nau nofo mo e houʻeiki na. Sio, ʻe pē ʻaho ia te ne hanga ia ʻo ʻohake e kakai, fokotuʻu kinautolu, tofiʻa kinautolu, taloni langilangiʻia. Sio, ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻo māmani. Ko e ʻuhinga pē meʻa ʻoku lava tuʻu maʻu, meʻa kotoa pē ʻoku hoko he ʻaho maʻumaʻuluta, he ʻoku ne pukepuke ʻa e pou ʻo māmani. Koeʻuhi kae maau e meʻa kotoa pē. Ka lava ke tau lele he hala, tau ʻamanaki ke tau lele he kauhala toʻohema. Tau lava lele atu aʻu ki he roundabout, tau ʻilo ʻe ke tau lava tauhi e lao e roundabout. Sio, naʻa mo e fanga kiʻi meʻa iiki pehē, ʻoku ne tauhi ʻa e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni. Ne tauhi kitautolu ke te tau ʻalu ki he ngaahi meʻa te tau tō ai ki he kovi, ʻo te tau ʻalu ki he ngaahi meʻa te ʻahiʻahiʻi kovi ai kitautolu. Mou sio ki ai, ko e ʻaho ni, ka ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hoʻo moʻui, ʻoku ne tauhi. ʻOku ne tauhi e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni, kae fakasīlongo ʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi. ʻOua te tau manavahē ki he kakai kovi, ʻoua te tau ʻita kiate kinautolu. Tau lotu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu ʻenau moʻui. Naʻa mo e kau faifekau ko eni ʻoku nau tuʻu kinautolu fakafepakiʻi e Tohi Tapu, pea nau lea, nau hanga poupou e fakasōtoma, pea nau tala tokua ko kitautolu ko eni ʻoku tau kei piki e Tohi Tapu, ʻoku kovi hotau ʻatamai, kovi ʻetau fakakaukau. ʻE fakasīlongo ʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi, ʻo kau ai pē mo e kau faifekau pehē, ʻoku nau lea kovi ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Fanongo ko ʻAisea vahe 45 eni, veesi 7, ʻa au, ʻa ia ko e ʻOtua ia, ʻoku ou faʻu ʻa e maama mo fakatupu ʻa e poʻuli. ʻOku ou feia ʻa e melino mo fakatupu ʻa e kovi. Ko Sihova au, pea ʻoku ou fai ʻa e meʻa ko ia kotoa. Ko Sihova au, ʻoku ou fai e meʻa ko ia kotoa. ʻOku ou fai e meʻa ko ia hono kotoa. Sio, ko ia pē ʻoku ʻomai meʻa e kovi, ko ia pē ʻoku ne ʻomai e lelei. Ko ia pē ʻoku ne fakatupu e maama, manatuʻi e kamataʻanga naʻa ne fakatupu e maama, pea ne vaeua e maama, ʻo ʻi ai e poʻuli mo e ʻaho. Ko hotau ʻOtua ʻoku aoniu ia he meʻa kotoa pē. Pea ko ia ʻoku taau ai mo kitautolu ke tau faʻa fakafetaʻi. Ka ʻoku lelei e ʻaho, fakafetaʻi. Ka ʻoku kovi e ʻaho, fakafetaʻi mo ke kole ha ivi ke ʻomai ke tau lava ʻo matatali ʻaki e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho ko ia. Mou meaʻi ʻoku ne lava heʻene aoniu ke fakafefeka e loto. Manatuʻi e loto ko ē ʻo Felo, folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻalu ki ʻIsipite, ʻe tokanga ke fai ʻi he ʻao ʻo Felo ʻa e ngaahi mana kotoa pē kuo u tuku ki ho nima, pea te u fakafefeka ʻe au hono loto, pea he ʻikai te ne tukuange ʻa e kakai. Sio, ʻEkisoto vahe 4 veesi 21. ʻOku talamai ʻe he kakai tokolahi tokua ʻoku ʻikai ke lava Sihova ʻo ala ki hotau loto, tokua ʻoku ʻikai ke lava ia ke fakafefeka pe fakaava, ʻoku talitali pē tokua ia. Toki hanga pē ʻe tautolu ʻo fakaava hotau loto. ʻOku ʻikai ke moʻoni ia. Ko e fakakaukau ʻa e kakai tokua ko ʻoku nau lotu kinautolu ki he tangata. He ʻoku nau pehē tokua ʻoku tau ivi lahi ange, tau pule kitautolu ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau pule kitautolu ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne puleʻi hotau loto. Ne lava ke fakafefeka ho loto ke ke taʻetali ʻe koe ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne toe lava pē ke fakamolū ho loto ke ke tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ne fakafefeka e loto ʻo Felo, manatuʻi ʻa Luke vahe 24 veesi 45, pea ne toki tatala honau loto, ʻa e loto ʻo e kau ʻaposetolo, ʻa e loto ʻo ʻene kau 11, ke nau ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. He ʻikai ke ʻilo ha taha e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu, ʻo e kakai ʻo ako maʻu e toketā ʻo minato fakaʻikaiʻi e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Mei hono tala ʻoku sai pē ngaahi meʻa ko e fakasōtoma mo e konā kau faifekau mo e ngaahi meʻa pehē. Pea tau nofo kitautolu ko eni ʻo tau ō pē ki he lotu, ka ʻoku ʻikai pē ke lava ʻe he lotu ia ʻo liliu ʻetau moʻui mei he mānumanu, pea mo e kākā, mo ʻetau tangi ke tuʻuʻatā. ʻOku ʻikai ke lava, tuku kehe ka toki tatala ʻe he ʻEiki hotau loto. He ʻEiki toetuʻu, fiemaʻu e ivi ia, ivi toetuʻu ʻo e ʻEiki ke tatala ki hotau loto, ke tau ʻilo e ʻuhinga ʻene folofola. Koeʻuhi ke tau lava moʻui ʻaki. He ko e ʻuhinga ʻene folofola naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala pea toetuʻu, pea pau ke malanga ʻaki e fakamolemole angahala ʻi hono huafa ki he kakai kotoa pē ʻo kamata mei Selusalema. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ia ke ke ʻilo, ko e ʻuhinga ia ʻo e Tohi Tapu. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ne lava ke fakaava e loto ʻo ha taha ʻoku fanongo ki he folofola. ʻA ia ko Ngāue vahe 16 veesi 14, ʻa ia naʻe tokotaha ko e hingoa ko Litia, ko e fefine naʻe fai fakatau tupenu kula, mei he kolo ko Taiataila, pea kuo tafoki ki he lotu ʻa e ʻOtua. Lolotonga ʻene fanongo ʻe ia, naʻe tangaki ʻe he ʻOtua hono loto ke tokanga ki he ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Paula. ʻA ia naʻe fakaava ʻe he ʻOtua hono loto ke ne fanongo, tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe Paula. ʻA ia, taimi ko ē ʻoku ou malanga ki ai, toe ʻange ʻoku siʻi malanga ko eni, ʻoku ou kole pē ki he ʻOtua, fakaava muʻa e loto ho kakai ʻoku taau ke nau fanongo ki he meʻa ni, ke fai mei ai honau fakalotolahi mo honau poupou, ke nau lava maʻu pea nau fanongo, pea poupou ʻenau moʻui pea fakalotolahi, pea ke fakafefeka pē ko e loto e kakai. Tonu pē ke fakafefeka, koeʻuhi ke ke toki fai honau tautea. ʻIkai ngata pē ai, ʻikai ngata pē ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua fai mana, ko e ʻOtua moʻui, ko e ʻOtua ʻoku aoniu e meʻa kotoa pē. Ka ko e konga fakaʻosi, pe ko e poini fakaʻosi, ko hotau ʻOtua ʻoku kau maʻa kitautolu hono kakai. Meʻa ʻoku tonu ke tau fiefia hono kakai. Neongo e tuʻuloa e kau maumau lao mo e kakai kovi ʻe fai kovi, pea hangē ʻoku nau ngali tuʻumālie ai. Ka ʻoku tonu ke mou ʻilo, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku kau mo kitautolu. Loma vahe 8 veesi 31, ko e hā ʻi haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, kapau ʻoku kau e ʻOtua maʻatautolu, ko hai tū ʻe taʻofi mai? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku lea ki ai ʻa Paula, ʻa e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku fekuki mo e Kalisitiane, ʻa ia koeʻuhi ko ʻene hoko ko e Kalisitiane, pea mo ʻene tuʻu maʻu he folofola ʻa hotau ʻOtua. Kāinga, ko e tuʻu taha eni ha kuonga ʻoku faingataʻa ai ʻa e tuʻu ʻa e Kalisitiane ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatangaʻi pea fehiʻanekina, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku filifilimānako pē kakai, kau taki ia, koeʻuhi ko e ke nau saiʻia kinautolu he kakai, ʻa ia ʻoku nau tuʻu malangaʻi e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻE tala tokua ia ʻoku narrow-minded, ʻoku ʻikai ke tau fakakaukau, ʻoku ʻikai ke fāʻatā tokua ʻetau fakakaukau. Kāinga, ʻoku fāʻatā ange ʻetau fakakaukau ʻatautolu he ngaahi meʻa ko e ngaahi meʻa ʻoku fakakaukau ʻe he kau taʻelotu. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu hotau ʻOtua, ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku kau mo kitautolu, ko e ʻOtua ʻoku ngāue mai, naʻa ne fakamoʻui kitautolu, pea te ne fakamaau e taha kotoa pē. Mou sio ko e ʻuhinga ʻa Paula, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fehangahangai mo ia. ʻA e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻa e faingataʻa, ʻa e mamahi, fakatanga, honge, takape, tuʻutāmaki, heletā. Ko e hā ʻetau lea ki he ngaahi meʻa ko ē? Te tau pehē nai kuo liʻaki kitautolu ʻe hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi mahaki fakamate, pe ko e ngaahi mamahi ʻoku tau moʻua ai, ʻa e ngaahi faingataʻa mo e fakatanga ʻoku tau fēfēnāpasi ʻi he moʻui? Te tau pehē ko e hā ʻetau lea ʻe fai? Meʻa ni ko e houhau pē ʻOtua, ʻikai ke lava he ʻOtua ia ke tuku ʻa hono houhau. Fēfē e ngaahi folofola ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai te ne fai ai pē ʻene tautea taʻengata? Talamai leva ʻe Paula, kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua mo kitautolu, maʻatautolu, ko hai ʻe taʻofi mai? ʻOku fēfē ʻetau ʻilo ʻoku kau e ʻOtua maʻatautolu? Koeʻuhi ko Kalaisi. Koeʻuhi ʻoku ne fakamoʻoni mai he pekia ʻa Kalaisi, lolotonga ʻetau kei angahala, ʻa e moʻoni ʻene ʻofa. Pea ko Kalaisi ʻoku tuʻu maʻa kitautolu ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko ia ʻoku ne fai hotau hūfekina. Ko ia ʻoku ne fai hotau fakatonuhia. Ko ia ʻoku kau mo kitautolu. Neongo kotoa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou ai ʻi he moʻui, ke tau ʻilo ʻoku kau hotau ʻOtua mo kitautolu. ʻIkai ngata ai, ka ke ʻilo, ko hotau ʻOtua, ʻoku fiefia hotau ʻOtua ke fai ha lelei maʻatautolu. Selemaia vahe 32, 40 ki he 41. Te u fai mo kinautolu ha kovinānite taʻengata. Ko e pehē, heʻikai te u tuku ʻeku muimui kiate kinautolu ke fai ha lelei. Pea te u tuku ʻi honau loto ʻa e ʻapasia kiate au. Sio, ʻoku ne lava ia ʻai ke tau ʻapasia, ʻoku ne fakafefeka e loto ʻo Felo, ka ʻoku ne lava ia ʻo tuku ʻi hotau loto ʻa e ʻapasia kiate ia. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku ke ʻapasia ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ʻi ho loto ke ke ʻapasia kiate ia. Koeʻuhi ke ʻoua te ke afe meiate ia. Pea talamai leva ʻe Selemaia veesi 40, vahe 32. Pea te u fiefia ʻiate kinautolu ke fai haʻanau lelei. Pea te u hunuki kinautolu ʻi he fonua ni ʻo fai moʻoni ʻaki hoku loto kotoa mo hoku laumālie kotoa. Sio, ʻikai ngata pē ʻene muimui kiate kitautolu ke fai ha lelei, ka te ne hunuki kitautolu, ʻa kitautolu ʻoku ne ʻomi e loto ʻapasia kiate ia, ke tau ʻapasia kiate ia, tauhi ki heʻene folofola, pea fakavaivai ʻetau moʻui kiate ia tapu kotoa pē. ʻOku ou manatu e lau ko ē ʻa Loma vahe 8 veesi 28, tau ʻilo, ʻilonga e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. Fengāueʻaki e meʻa kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa ko eni ʻoku lau ko e ngaahi faingataʻa, fai ʻaki hotau tāmateʻi he ʻaho kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa ko eni, ʻa e tuʻutāmaki, ʻa e mamahi, ʻa e mahaki fakamate, ʻa e faingataʻa, ʻa e fakatanga, ʻa e honge, ʻa e heletā, ʻoku fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa ko ia maʻa e lelei ʻa e kakai ʻoku ului fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. He ko e hā? Talamai ʻe Sīsū, ko ʻene taumuʻa ke ʻave kitautolu ki he potu ko ē ʻoku nofo ai, koeʻuhi ke tau mamata ki hono lāngilangi. Sione vahe 17 veesi 24, ʻi heʻene lotu fakataulaʻeiki ʻoku ne pehē, ke nau siofia ʻa e lāngilangi ʻoʻoku. ʻA ia ko ʻene fakaʻamu, ko hoku loto ē. Ko e potu ʻoku ou ʻi ai au, ke nau ʻi ai kinautolu foki mo au. Ke nau siofia ʻa e lāngilangi ʻoʻoku, ʻa ia kuo ke foaki mai, he naʻa ke ʻofa kiate au ʻi he teʻeki ke tanupou ʻa māmani. Sio, ʻoku ne tauhi pē kitautolu hotau ʻOtua fai mana, ʻoku ne fai mana kotoa pē, pea ko ʻene mana taupotu ē, ko ʻene ʻave kitautolu ki he feituʻu ʻoku ne ʻi ai ki hēvani, ke tau mamata ki hono lāngilangi. Tamai, mau kole ke pehē mo ʻemau fiefia ʻaho kotoa pē mo e ʻamanaki lelei, te mau